sate bungni kanggo kapan som lelitan atupi Krista hinna butinna butin Krista sututo pa pongkana hisyakun ama amun ama sungkay lang tuwa umin sinsakana ang pangwagin na kita ka umin kita tugyan na indimun pilbangun Usilawin so kwapewin Kristu bang hilawin Minit ko siyale ko perto pulte bang soyin Adu piluletem na ito gala kinahula kadimuhi Krista patyan kucing kacipen ku sa tunay na wangala Varo ngale tunay natin temlutang Zesu to kisominghay kucing na nayuhi Ama tumihin kutasum seksum hilawin Krisin na po seksum na anak yang tenkel na uswakya Seksum na itawi Baptis na matoful na itawa Mana misya kakipala makayo pa Patyan na septin na zyakin Ama to kaito na itawi Juan, no tetu nidangin na sel na teule dan panglo Zenteo na hisyakun kalangan na siyuni. Himale tuin bel patyanin Kristo awamin sakari. Patyanin ikel natin tinguang alam na. Badalay tukya kaget. Itong waong mahon do gige tutay mangin. Wale tu cross at kisleling alamang tahin.